Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, tabi bala peninga begulai baru kitai ba program Serang enggau Jerita Tuai kitai ba tusun ke 18 tadi ku udah nganjung tusun 17. Nya alai kitai tetap beperindang anang irau maya kelepa aku tetap nganjung tang kitai betuah pagi tu. Laban aku nginjau kaban kitai siku orang ari Betong. Selamat pagi madik. Hello, selamat pagi. Selamat pagi. Siku ari peminat ensera siri Danji Panggau Libau ari satu suba nyentuk ke vol dua. Sigi amat ni. Ya ya ya. Kira special tu ngagai bala peninga kitai laban aku enda kala ngaga intro ke beketu deh. Ah, watak ke dikerindu tau madah ngagai bala sida iya. Watak dikerindu tak oh. semua meh dalam nya enda nemu chara milih iya. Tak rindu magang. Sigi amat. Tak dikerindu ke magang dalam nya. Ya. Watak ke nadai nemu madah. Ya, nama jaku ngagai bala penyukung siri Danji Panggau Libau kitai tu sebedau ku neruska tusun ke 18 tu. Hai, selamat pagi semua. Kai minta kitai sama bela nyukung, sama bela uh, support ensera RTC, RTC yeah. channel. Awak ke nak leju nak bantu bensera ke kitai. Bisi didinga bala anak kitai jemah ila. Betul. Anang ngai komen nih. Ya, anang ngai komen, like, ngau like, subscribe. Subscribe. Share mega. Share mega link. Terima kasih orang betul. Uh, Selamat ujung minggu ke adik. Yeah. Selamat ujung minggu. Terima ya, kasih. Ya, madah keterimpu benung ngempua eh, tadi menyadi. Okey, terima kasih mayuh-mayuh gara betul. Ya semampai nyukung au lalu ya admin ba Facebook ukai Facebook WhatsApp. Kini-kini nyebut Facebook nu kedai. Admin WhatsApp kitai menyadi kitai ari Betong. Bye bye menyadi. Terima kasih ke sukung dia. Bye bye, terima kasih. Okey, terima kasih mayuh-mayuh. Thank you. Okey. Ya bala peninga, nya alai aku call iya tadi. Ngambika meri pengelantang ngagai bala kita. Terima kasih mayuh aram kitai mendingka tusun ke 18 ke sekali tu. Nya iya. Enda salah ku ngaga intro ke nya kena kitai ngelantangka ati. Nyadi ba ujung tusun ke 17 ke danjung aku. Dia deh aku ngeleka ka sentang keling iya ke ngemai Bungai Nuing ngemai Unching enggau Rumping tadi ninggal ke lubang batu. Tauka lubang tanah nya. Nya alai enggau tu aku enggai enda madah kita bala peninga. Leka ke aku meh umpang iya ke dalam nya ulih ke enda iya pulai, ulih ke enda iya ngenatai ke diri empu demperan panggau, nya nasit iya. Tang laban sera tu matak kayau ngagai menua Pau Lap nya kena tau enda dinga kitai. Nya alai anang irau sepengudah ensera tu kitai deka nemu. Nasit umpang mit gerasi ngasu tisi langit. Kingat ke nya laban nangkan ke tu ila tentu bisi ensera ke manah iya nya umpang nyidi kerimpak tajau iya suba ke pechah ba lubang ribut. Ngarap ke umpang ulih mulai kediri empu lalu ngemai bini iya selinja bengajara endu peti menua entara mensia enggau Petara. Au. Kru semengat ngarap ke umpang ulih. Aja alai ninggal ke lubang tanah lalu tejal keling bungai nuing, tejal unching enggau rumping. Nya alai pemansut sida tadi ari lubang tanah nya dia da sida meda pemalam ari tadi udah tuai endar nyuka ngalih ke pagi. Nyu dini ari dalam munyi kenu kurang. Nya meh Keling lalu bejaku. Beketu kitai empat. Kitai enda tau enda nekat. Laban gerasi nya dua iku enggai tua dom nyin ari sepiak nya jalai. Lalu enggai seduai di akan enggai seduai di uchu. Sepiak nyin jalai pelampat ke kitai empat. Enti gerasi ke ba tuchung bukit nyin lari ke kiba nya enggi seduai di akan tachah ke seduai di. Lalu enti ke kanan nya enggi kenuai igat kenuai nekat iya. Lalu ke ingat ke. Pala gerasi dua iku diri menyadi enda tau enda debai laban maya nya bala benung betachah da rumah panjai. Anang nganti ambis orang da rumah panjai betachah, kitai empat enda tau enda pulai. Laban pala nya enda tau enda dipanjung ke ba ujung tanju da menua Pau Lap. Kingat ke jaku aku. Bekeni-bekeni chara enda tau enda debai pala gerasi nya ni pemesai, ni pemanjai, ni pengemit, ni gaya, ni baka. Aa nya pesan Keling. Nya alai simkang sida tu tadi lalu dipujur lalu dipajak ke nitih ke utai ke dipadah ke Keling. Nya alai begadai-gadai baka ke enda berupai. Kaki Bungai Nuing baka ke enda terengkah di tanah pia mega enggi Rumping uchu iya orang ke segi dikandal ke ditulung iya ari suba. Pia mega Keling enggau anak iya Unching seduai mapai manak nya kaki seduai mega sama baka ke berindik ba angin lalu. Jalai leka ke mega pejalai sida iya empat ke mentara ke bukit sigi tentu nuju Palan Gerasi. Baka nya mega kitai lalu niu, kitai ngenang emparan nyabur sebayan. Iya ke ngemai ngitar laban ngitar ke nyuka parai, darah mayuh tebubuh udah berapa bulan dengkah di rumah pasung. Amat tenyu bau lang tubuh ngitar. Iya amat nakal ga ngitar tu. Oh kenu ku ensera. Datai da emparan nya bor sebayan kena tau duti ngasuh danjan ke ngemai tubuh ngitar tu tadi. Ada dengkah kia da emperan sumpit kenyit mememagang orang laban malam hari. Apo pia deh ko jaku. Nya meh lebuh maya tu dia da pengayau Bantin ke begulai enggau anak iya. Ingat kita anak pengayau Bantin suba ke ditupi ke dibun ngitar menyadi. Ingat kita? Aa. Nya alai tekenyit ne Laja lo mua laban emparan nya bor sebayan lalu bebatang ngemai tubuh ngitar ngagai iya. Pia mega Bantin maya tu iya ke merati meda anak iya Jaul Indang ke kasak. Laban Jaul kendang begulai enggau apai iya ngitar lebuh mayar tuchum Bukit Rawan Kelibun diintu nemparu iya laban siku nya mega suba ditemu sepengudah ke debai emparan detikau ke ari menua Batang Sinu Ngenang. Amat telabuh ai mata Jaul wai. Meda pemerinsa apai iya ngitar nadai berang lengan sepia. Semua orang berati ke memagang. Nya bejaul indang nyadi tenda berasai jaul indang. Pia ke mansang ngagai apai iya ngitar. Ta lalu merap siku nya amat nyabak enggau leka jaku iya ke munyi tu. Enda sengaja aku apai ninggal ke menua. Enda aku nyangka pendiau enggau pengidup di ulih beketu. Aku ke nyingkang kaki apai ukai enggau reti ati aku ngelaya di enda. Nya malai aku datai baru. Laban aku ka ngambi di pulai. Minta ampun aku apai aku. Jai tau ke manah di tetap apai aku. Pengada aku apai. Tentu ukai ridi laban aku anak pengayau Bantin. Tang pengasih pengandal di lebuh di ketemu ka aku nyadi ka anak seduai di indai. Ditu meh aku nemu reti jai jai pen apai jai jai pen indai iya tetap sayau ka anak diri empu. Anang irau. Bisi kami ngidup ke diapai. Aku deka bebalas ke semua tu. Anang irau. Nya meh peninga lebuh maya Jaul ke merap apai iya ngitar. Semua penulah apai iya, pengelengkar apai iya lesap lenyau dalam ati Jaul. Pia mega bala sida da tuchung Bukit Rawan ke kala beridup begulai enggau ngitar. Sida nemu ngitar ngetan ke palan ngetan ke menua nyentuk ke tebubuh darah lalu putus berang sepiak. Semua meda ngitar ngelabuh kai mata. Nya alai bela nyemak kediri empu ngagai ngitar maya tu. Sama bela mansut ke sebana diri empu. Nya alai Manang Burik iya mega lalu mansang ngagai ngitar. Jaku Manang Burik munyi tu ngagai uchu iya ngitar. Uchu, kitai sama udah nengali palan ngetan keadaan. Idup enggau mati atur Petara ukai peneka mensia. Tang dei udah datai uchu ngitar. Iya ke udah amat salah tang iya ke bedau tentu deka pemanah. Mensia iya ke jai iyar ke tisi tang bisi maya iya manah nya mutai ke dikena ulih dengkah ke mua. Enda semua ke jai enda ulih nyadi ke tenggau ke lalau tang nyadi ke sepadan nyadi ke adan dalam pengidup. Enda semua ke manah kenu ku kitai nya tetap manah laban bisi pemanah nya tadi meri pengerugi ngagai orang ke bukai. Tang ngedi anak pengerugi ba tubuh diri lenyau berang sepiak tang manah ngagai tanah ai. Enti ngetan keadaan. Ngetan kepalan anak. Enda disagi aku lenyau dei ngitar. Juluk ati deka megai menua. Tang dei meri seput ke berega ngagai menua diri empu. Nadai kami ketuai tu dom sigi kita ke biak nukar nganti kami. Nya alai kita ke ari menua Panggau Libau idup ke igat tu laban pementas pemanah iya ukai patut ditipak enggau pengelengkar iya ke udah-udah. Iya ke udah amat penyalah tang ke bedau tentu nya pemanah. Jalai ai mata Manang Burik mega iya ke merap muak ke ari sepiak pala ngitar. Ngitar maya tu enda nemu diri empu. Semina jaku Manang Burik lalu iya semina ingat ke jaku Jaul Indang ke ngapai ke iya. Enti disebut kai mata ditimbun enda ulih timbun ngena tajau ni pemesai laban tiga bulan ke udah lalu ai mata ai labuh naya. Nya alai Laja lau mua iya lalu mansang di udah nulung ari peturun aku. Nya alai Manang Jinggau laki indu Serinau apai Bujang Kelemayang Mandai. Iya mega mansang lalu Bujang Kelemayang Mandai pengayau Bantin ari sepiak Laja sebilik mansang memagang. Dia da Laja lalu bejaku ngagai bala sida iya. Aku ulih nekat darah iya. Anang irau. Lalu tu jaku aku ngagai mua mayuh ngagai bala kita. Siku enda tau enda enggi ngitar. Ngitar nadai duku tang aku deka ngambi duku aku ke Panggau Libau. Deka dikena ngitar mangka ke menua Apau Ulap. Laban Apau Ulap. Udah dulu. Nanjal menua kita demperan kaki Bukit Rawan. Nya alai enti penatai aku ngitar. Enti penatai aku. Aku niki ke Panggau Libau diatu ngambi duku lalu ngambi pengidup. Ngambi kisi dimulai baka selama. Nya alai bala peninga Laja lalu nekat darah ke majak pansut ari sepiak berang lengan kanan ngitar. Dia Laja lalu mejam ke mata iya lalu malik-malik ke langit nuju tenggau panchar bulan pegari. Iya lalu bejaku munyi tu nuju bulan nya nitihka semaya. Pengidup debayar pengidup. Seput debayar seput. Lengan debayar lengan. Nya alai enggau tu, aku enda kala nyida, aku enda kala nyebut jaku ke munyi tu tang laban ngitar. Iya ngidupka seput peturun uchu ambu aku ke benama Jaul Indang. Nya alai enggau tu aku enggai enda nyebut. Ngitar lengan di deka dibayar enggau lengan manuk sabung Apau Ulap ke di menua tu. Enti ukai lengan Apau Ulap, lengan orang bukai mega deka diambi ngambika kenenga di idup neruska pendiau pengidup diri empu di mua menua mensia. Nya alai peninga Tutong Ulu Demong Bujang Lemandau Gendang iya lalu bejaku enggau Pungga. Tua madi ngatur tadi tu nang ngawa Laja pulai ke Panggau Libau ngambi pinang pengerai lalu iya ngambi duku dikena mantap. Ngambi ke ngitar ulih beguna ke lengan orang di menua Pau Lap. Laban lengan lama iya nadai guna. Nya patut dibuai. Nya lengan penyalah, nya lengan pengamah lalu nya mega lengan pemangah ke enda patut tempu. Iya udah ngeransi padi, iya udah ngeransi semua utai tang lengan ke baru nya meh pengidup. Haa nya iya menyadi. Poo. Dia delajar lalu lesap. Iya mulai ke teri empu ngagai menua Panggau Libau tentu iya ka bejaku enggau Kumang. Tentu mega iya ka bejaku enggau Lulong. Ka datai dia di menua Panggau Libau kenu ku ensera. Nya memata iya malik ngagai tanduk rusa ke dibilik Laja. Nya iya berati ke duku apai iya. Duku Sanggima. Panjai duku nya. Lalu duku Senggima nya suba kala ka dikena iya tang ditekat apai iya ari mimpi. Anang dum, duku tu meh pengidup lalu duku tu mega ulih munuh. Kena maya enda tau enda. Pia ku jaku Gima. Lalu Gima madah ke duku nya suba ulih lebuh maya jemuring gading ke enggau iya napat ke siti palan, siti endur rambau aki jemuring agi idup kelia. Bejalai seduai iya nempuh penguji mayuh endar. Ari nya Gima bulih duku nya ilang nya menyadi. Ilang lama bilik tuai Gima. Ke dempu Laja. Nya alai lang nya tadi lalu dambi Laja. Amat tak bekeberai ah. Ujan nyala maya nya. Lebuh maya iya ke ngambi duku apai iya. Oh betaun-taun nadai kala Dambi ari tanduk rusa nya. Dia delaja lalu bejaku munyi tu lebuh maya ngingkas ke duku ari tanduk rusa. Pesan di ngagai aku ari kelia-lia apai. Aku ngarap ke pesan nya enda rumbau. Laban janji Panggau Libau sigi enda rumbau. Aku melajar lumua anak Senggima laki Lulong Tebuk Tangkung Kenyalang. Laja batik kelandik kaban dayang. Aku melaja penyapu leka balang berang. Ngena semaya duku di apai aku Senggima. Duku diatu di diatu. deka degerak aku laban duku ditu patut ngiga jalai pengidup. Taja iya ukai depantap ka aku tang iya dekena aku ngambi ke jalai pengidup tu lurus ngambi enda ngenusah ke bala anak telesak kaban belayan ke tebaruh. Enda ku kala nyida beketu. Tang tu memaya iya. Laban aku nemu telian leka jaku siti pekara. Penemu amat penemu. Tang kena meh penemu enggau manah ngambi iya pulai ke pemanah ngagai pengidup semua orang. Nya alai bai aku duku tu apai ukai diberi tang dikena kena ngidup ke bala sida iya. Nya alai Laja mega menyadi. Iya lalu mansang ngagai bini iya lalu bepesan munyi tu, Wai, padah agi ka sepiak. Tuai enda tau enda nurun laban deka nyambung utai ke patut. Nyambung lengan ngitar laban iya besai amat pendiau enggau pengidup pementas iya ngagai uchu anak telesak tua debaruh. Iya ke salah tetap salah tang pemanah ke ka datai ka diguna. Nya alai Lulong iya mega lalu enda banting ati ninga laki iya ke madah munyi nya. Dia iya lalu mansang ngagai bilik Keling ke sepiak. Nya baru iya madah, Wai, wai aka tua enda tau enda nurun. Ngagai emperan sumpit ke benung deka megau kurang diatu. Laban tua enda tau enda diguna. Bai meh semua perengka keresa tua dikena nyambung lengan ngitar. Tau udu utai dipadah ke kitai enda nemu nama utai ke nyadi lebih ari nya. Enggai ke bisi bala kitai bulih penusah ukai semina ngitar aja kitai enda nemu. Nya alai tua enda tau enda nurun. Ha. Nya jaku Lulong menyadi madah ngagai Kumang. Nya alai Kumang ari menua Panggau Libau. Iya enda banting enti. Tinchin pengajih semampai ditunjuk jari. Iya lalu ngambi semua utai ke patut dikena iya mantu nulung nyaup laki iya enggau bala anak telesak di baruh dunya. Laban munyi ku jaku iya menyadi danji Panggau Libau sigi enda rumbau. Tu maya Kumang enggau Lulong nyaup bala debaruh. Munyi ku aku, tu kayau besai. Nya alai enggau tu, mupuk dulu aku menyadi. Oha ngarapka sida iya mujur. Laban semengudah tu, ari deka tawas, emparan nya bos bayan udah mulai ke terimpu demperan sumpit. Pia mega, kemping padi bujang meliu besi. Iya tentu deka manjung tauka iya mulai keterimpu ke emperan sumpit, lalu semua sida iya ngatur utai ke patut. Enggau tu, mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.